Yog tus me nyuam xyuas nyuj xya thiab xwb ces ua cas xya leb niag me nyuam loj li loj lawm hais. Tsis nyiam nyuj ho cas lawv tus heev zoo li zoo. Peb cov nyiam nyuj peb cov ho tsis luaj tus. No loj kawg yom. Loj thiab siab. Tsawg mev os tso na? Qhov loj no. Qhov loj koj na. 83 yom. Ib mev 83 loj, pub kom nto kiag los tej zaum. Nws qhuav plig xwb yom, qhuav dam xwb yom. Yog tus nyuj no loj, loj thiab siab zoo nraug kawg. Hnub koj cab tuaj tod kuv xav ntshe tso nrau na. Cov mos ib yam lawv tsis kam tso na. Yog loj loj ces cov nyuj mos ces cov pha me nyuam nyuj ntau tod lawv tsis kam. Zoo tiag tiag. Loj loj ces lawv yog kom tso rau cov nyuj laus xwb ces yuav tsis xav tso li. Hnub peb muab tso nrau rau no tau zoo. Nrau leej twg niag na? Tub hais qhov dej tshiab tuaj ntxuav no na. Niam Ntxoov Pov Vwj tim niag na. Muab ntov pov tseg hais qhov dej yeej thiab los? Yeej thiab os. Niag no, niag no tus ntxhais. Dej txias xwb. Cov nyuj lub ntab zoo na, daim hauv no pom tsawg tsawg tus xwb las yom. Daim ntab nthuav kiag li ntawd tsawg. Tsawg tus kawg, cov ntab zoo no. Nyuj loj ces cov zoo nkauj li kuv tus no tsis tshua muaj. Yim nyob, yim nyob saum no. Qis zog. Lub yim no nej cov thauj kej nej hais saib cas na? Yog. Lub yim no mas niag ib txhia tias qis no no ces nws niam yog siab hnyav xov phij, ho ib txhia tias siab ces nws xov ceev no tab nws dag xwb. Ua yog tej tus niam qis no, tej xov phij thiab. Siab, qab qab khiav no yus paub lawm, paub no. Tus no lawv tsis tau muaj nqi koj li los? Tau muaj ne, Hmoob ntas yees los taij tab tab niam muag tab. Loj thiab siab tas tas li. Lub yim saum no nyob twg? Ib do kiag yom. Ib do kiag. Lawv tias muaj ib co yim nyob ntawm qhov no thiab no es tsis tau xauj puas muaj na. Ob sab pw tes, ob sab qhov tso tes na. Tus tod muaj thiab. Tus no, ib lub no, ib lub no, muaj ib lub no, ib lub tod, ib lub no, ib lub no. Tsis txhua yam ces tus tod xwb, cov no tsis tshua txhua cuag na. Tus no tus koj yuav sab tim Phu Xaab los yom? Ib khu yom. Tab tus nyuj mas yog nyob tom ib na, nyob puag tom tus nyuj qhov lub zos yug tus nyuj no mas yog nyob tom Thaj Laub na. Thaj Laub los? Thaj Laub Mus Cab na. Nyob ntawm yog ntawm tom Mus Cab lub Thaj Laub na. No qes zoo no, muaj txhua leej txhua kiag. Ntxawg Vaj niag, niag txho txho es kub ntawd. Tus no tsis muaj yim sab qhov tso pem li hais lawm yom? Ib txhia tias tais kiag hauv, ib txhia tias tawm no na. Nyob thaj tsam no na. Ib lub nyob ntawd, ib txhia mas ib lub nyob no, ib lub nyob no. Nim no tsis tshua tshua cov tod na. Tab sis tus no loj thiab pub los tus no tseem tsis zoo cob xub rau tus tod. Koj yog Hmoob Thoj yom? Tias npab, koj twb tus ob tug koj ho yuav yog tus tod thiab ne. Kuv tias tua peb tug ces tu tsis tau thiab tiag, kuv tu peb niag, niag loj nyob tom ntej tod thiab ne. Peb niag los. Xauj koj tus nyuj ej tom no soj, cov zis xyov puas muaj yim li hais kuv tsis tau pom dua li thiab. Tab sis pas tas lawv kom kuv mus saib, muaj niag kwv tij nyob nram roob kub twm yom, hu los tias kom kuv mus saib tsab niag seb puas muaj yim ntawd no, kuv tias kuv tseem mus saib mus txog tias muaj lawm. Zoo nraug kawg. Qhov siab ntshe twb 1 mev 5 ua. 26 los. 26 ces txog ntawm lub ntxov los, qab ntxov, txog ntawm koj yom. Duav ne. Poob nthav ntawm tus kaum twb. Tus no lub tswv yim puas zoo li tus tod na? Nyuj mos ne yom. Kuv saib koj tus tod ho txiv hlob cov yim koj hais. Tus no lawv muab hu nyuj kaum phav tus no yom. Tus nyuj kaum phav, ob lub yim ntawm qhov tso, tawm lub kiag ntawd. No mas yim ntau tiag. Thaij tau saib na, tus nyuj kaum phav ces yog tus no. Tus no yim nyob siab rau tus tod yom. Yim ib yam tus no mas thiaj li os. Ho lub sab no nyob qhov twg? Qhov tso. Tawm kiag ib yam lub tod thiab yom. Qhov dub dub no. Ib lub lawm ces tod yog tseem muaj ib lub li, sib ncaj nkaus li os. Cov lawv tias cov no nyuj siab tawv zog no ne los hais na. Ces hnub pab cov no vam txog tus cov qhov muag dig tas li tsis tawv li thiab. Nyob los hmo ntawd ob lub nkaus no, qhov muag xav lug. Yog tus nrau qhov muag kub ti huab li ntawd na. Kuv tab pom ne. Kev kiag qhov no ne. Yeej thiab no. Nyob nyob ua maj mam yoo ntshav tu ces ntawd kwv ib kub ces ntawd khiav. Qi muag, qi muag xuas xwb, xuas xuas ces tshab no txwv liag no ces nws tsis zoo qab peb ntsis tuaj ces nqa hlo thiab. Yeej swb tus siab tawv tiag yom. Tus me tus tod yog 3 phav yom. Yuav 3 phav, tus no yuav 4 phav.